1945 сыллаахха олунньуга Дьааҥы улууһун ыччата партия сорудаҕынан Верхоянскай, Дьокуускай Верхоянскай хайысхатынан хайыһарынан сырыыны оҥорбуттара. Сэттэ комсомолецтаах этэрээт тыйыс тымныыны аахсыбакка былааннаммыт болдьоҕор Дьокуускайга тиийбитэ, бу үтүө холобурга олоҕуран, дьааҥылар Кыайыы түөрт 65 сылларыгар эмиэ Верхоянскай Дьокуускай маршрутунан хайыһарынан сүүрбүттэрэ. 1985 сыллааҕы хайыһардьыттар бөлөхтөрүгэр Андрей Потапов эмиэ баара. Дьааҥы сиргэр спорт араас көрүҥнэрин тус холобурдарынан сайыннарар, олохторун бүтүннүү хоту сиргэ спорт сайдыытыгар анаабыт дьон аҕыйаҕа суохтар. Кинилэртэн биирдэстэринэн дьааҥылар спорт ветерана Андрей Семенович Потапов айанньыты ааттыыллар. Мин бу хайыһарга оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына 964 65 сыллардаахха сэттис ахсыс кылаастан саҕалаабытым. Герасим Спиридонович Павлов диэн саха тылын учууталыгар дьарыктаммытым. Ити кэмтэн ыла ааттыын айанньыт хайыһарын доҕор оҥостон Дьааҥы сис хайаларын кэрийэн кэллэ. Төһө да 70 хаарга чугаһаатар, анал бэлиэ күннэргэ хайыһарынан айаны олохтоон ыччаттарга үтүө холобур буолар. Эһэ хайа шахтатын бункерыгар урууданы сүөккүүр бункерга кэлэн турабын. Быйылгы айанын Андрей Потапов Кыайыы 70 сылыгар итиэннэ 1945 сыллаахха Верхоянскай Дьокуускай хайысхатынан айаннаабыт сэттэ хорсун санаалаах биир дойдулаахтарыгар анаата. Дойду оннооҕунан хаалыаналар бардылар Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.